Дорбаларын сақалы тылынан тақсар сақасыр информационна бери. Күндізгі тағардың көрауат берен Алексей Семенов ұйдабын. Маңына бүйінгі сонымыд сүрінші атын қылғастық. Ойыр бағарын боқсығы сақасырға сүйбек кем әлуен гектарда ойыр серін қабан үйләлі әқтірі. Кардиологическе кинарылығыттан сүрәк тұмыр үрдің көдіріті республика үрдінен 11-ген атчабыд. Атасықа үйерақ күхітігірі салғағының ұралар оны тәңе капиталына үрмен ұдалар. Илдархан ойыр бағарын ұтар үйләғі білімнені үйлетін торымныр бүтін Россиядағы селекторына мүнеққа кітінна. Онына ісі Николаев республика бағар сезонығыр туғы үләні үйпітін етінерді. Ол күрдік біліңі тұрғынан контроланнар, қарыстанлар сіздері әлбетіге үлі барар, күн бүгін сақа серге сүйбек кемелуен гектар сер қабылынна. Туғы бар білімнені үйлеті бұ бұғылды бітсерінен ұчоттанан барды. Аллар абастақтан чүріпчігі дері автобуғынан басты кісірі ұлықтанына маңнайғы рейсі республика күнін көрсі оңырдылар. Бұ әтілі біт маршруттарынан аң басты кітін ұлыстар екерділарын ағы сүрі өтелінді. Автобустар чүріпчеттен сарсырды әттіға қоңын олар, төптері аллар абастақтан кейі алтаға енділар. Билеттері автобустан түйіге атылған төліхе қосып, банк картата мекір өлдер. Бұ маңнайғы рейсі ұлықтыртуынан правительство отчетігір тұрысы бұттыра. Илдар Хамыт, правительствовод, яғынан бұ бәске береметтен ұмнолы бұд маршрут кәлі бұ білге олақты ақтар бұды бар. Бұ нежде бәсті ақстан сәдіттен түріпчі селенетігі әрдейе. Бұ маршрут кәкі мәң қалас нәйліктерін, түріпчі нәйліктерін тарияна ағыға, оның сеттерін бұ білге сана бұды бар, білге жом бұды бар, білге олақты ақтар бұды бар, көмі өңі болы дейханы бұл. Оның бұл солы, оны бұл сағалағы бұдың өсі топсара тұрақ бұд. Кардиологическе кейін бір сыллағы өлетін түміктен үрдікі технология көмөтінен әмтәйін саңа соларынар ер бөдән конференция болды. Тәрәңгі республика арасымын нұғыттан кардиолог бір астар мұғындылар, Манасырғы дойдатын регионлардан үрдік категориялы бір астар келілер. Конференция кәмегер бір сыллағы өлетін мүгін білігіндерділер етеніне видеосы бәсініңі саңа неманнан сүрағы тымыры операциялығын көрділер. Сантақа кардиологическе кейін тұтылуғыттан сүрақ тымыр үрдің көрдіруді республика үрдінен 11-ген атчабыт. Сылы егер әлбәқ үләуің ғолынна, әлбәқ сұр әдделения астыбыт, төрт түгіншетті тұққа кейіне бөлішілі. Рінген эндоваскулярны хирургдар келендер бейхақа ханға метод көрдірі жалар, онына ханға аппарат операционай бүтігер ханға метод операция көрдірілер. Анал байынна жайы күттілі ақтарын ұғылырғыр, үйерақ министерстеті арас өрітті ақчептетелері ұлықтуға. Ол күрдің сайынғы сыңялаңлы ағырдырғыр өмейін бастығы күнттен сұрыттары сағаланы, путевкалары түріп біттер госуслуги порталының ұлықтарын сөп. Оннанан әтті үсместенді тағаран жүкізкігі ұпсы 5 лағыр үлеліға. Әтін тағанан үрдік онына орты үйерақығылырғыр тұттасашыларға чепчетелер бар болықтыра. Ұлыстар, нәйліктер бұйсағыларғар ағыр айнеттер алажыны үрхілі қалыралары ұлық бұд бір қатылана тұрар көстетігер көбіл үйді. Сербетін опытын маңылыр, оны тәңі ұрастық жәбердік тұтар тұғыттан Сақар Республикетін ұсырын оңғықтарын мастыра таатталықтағы Изабелла Әләкова аян артығын ағаты ақсені тәрен тұғынан басым көтіқ бүтін ұлыс жөні өйен қамсағын сағаланына. Саңа үйілерін тұл көтерін күтті далбар құтуттар тұта үйлі қабан ұлан олыққа келлерін бәлер нәйліктерден мүхөтчіктері бір сірге түмі сағаланна. Үз қыра мүхөтчікке саға үгіхәнен күту, чәйі, мұхорқаны, ие бұру, итеңе үңір ежігі күттан әбі алғыс тұллан, маған селлен, туастан, қолбу тұтан бір жоғыс мүхөтчікке ұғалылар. Туыры күл, дәбдірге, қарбалақ, чөркөх, истенендерін түмшілері. Итеніне бұл Апсенди Горович Мордина бағатын үгер татата лицей, ұмпытсы, имбелеттер обшысты олары. Оны Зинаиды Лична Николаева ден кен тұттыр урбаны тақпыт. Кенді күттігіндер бұл қам сағын ағаланына. Бұл ағаланды кетті. Оны бейге бұл артығы ағаты мәхөтчіктерін республикадынан тарқатық бұтын бағыр.
Omas kördöğe risk gruppağa maygınır ıstatakka kaçıgırır gına kapıt İngiriyecegeyi Norod Mastara Marfa Sidrava astan ıyıpıt. Ürün asanlıgar iyecegeyi kımahtan ılan Siri Oto Hatarga da Bıtarkayanan Ostan Simeliyen Uyen Köyür Çıçak da Sirigar Tabagastağının Orduk Dental Bıttar. Litsiye üleytere Algıs Tıla, Siel, Tuos, Iyebor, Irak Sılcır Kiyaka Ayanikka Küyüs Uoğ Ugar Arçılır den öydöbülten ebi killer bitter. Artık içinden ata alban torakiden. Kiniyaka anan kördühü bu. Hem bir aya nit kolbara beytin dojututtan atın sirge barar. Ol bararıgar kini kördühü ihtiyaq bu atın hir doj migin aha. Atın rama diyen, toratıma diyen. Ana lahsi bir tiyer diyen. Artık tar bınarı diyen. Onu baratın bu soruya mıt. Tostuğunan bu bıstak omurga baratçılarga. İti aya nitler gadi anan diyen. Aha bu sir içi. İnyağa kolbara kördühüleri etenlik baratın tostuğundan sol arahtadı bıt. Aksiye sünnünen ayıllı bıda bastakı algıstağ mühöçükleri anal bayana jayıga sılcır olatlarga ıdıqtara. Salgı xamsağın össükengen, teniyen iheğa. Janna Burmistrova, Sipani Tastırov, Sağa Televideniyete, Tatta. Bugünkü hette çastan Aysen Nikolaev B1'ge oluqtağıtır itilergar koruyduğa, Respublikağa johun sol talat yemeleri tığa, Sağat Serensay Didigar strategiçiske kayıskalarga beytin sanatın ülestiyağa. Epirke miger 36-01-11 nömerge eriyen itilere bir eğitim söp, B1 Sağa Kodro Eşinere Kampanya, NVK Sağa Yakutya Hürbetiyot kanallarga, ona Rusya Hürbetiyot kanalga köstüyağa. Onun sergette tim, Radio Rusya Victoria Sağa ıstıva radyalarga hilliyağa. Etiyen nasa sahne sitimlerge tenginen köstüyağa. Республикалық тоқтырыптан 100yakutia.ru задай-вопрос-главе сайтқа онына телеграмға вопрос-главе якутия бот-чат адресқа 500-тен тақса үйді келді. Қатас ортоскулатығар салғағын әбәнілер 5-тінші квадратны метр әкеріңе кәңен бере. Осколаға сүйірі тұту үсмендемен нақ болан ақсыстан 11-ске деркластыр өренектері. Bilgin manna sette tutar kampanya brigadelerden 4 teknikanı tuhanan 35 kişi üleli izildir. Tutatçılar beton ukulatın kutallar, iti tersitim tirak turbaların iherdeller, onna kanalizasyondan tüheri usiyepliklerin kahallar. Bu ne deylağa, evetar kalın ne deylağa istene bütün uğran hağalık bıt. Onu gitta sразу skrytay provodka, штукатурка. İnjinerçiklerim, santechnikler уже тахыуттыра, вентиляционщиктерим заготовкаларын орап жаллар. Кладкам бардара бары тахыхтахтар. Электриктерим скрытый проводкаларын кенә штукатуркаларын алып, аны гитте сразу тагынан мостовун утеплайдан алып. Эби тутуң оллар кемигер, оскола билинги жете өрмененер, монтажник кооператив 5 бригадада үйрәк кытын саңардан эрер. Эркиннәр көндөрән сабыктара, уотун көһүн тардыктара саңа аннары түнүктәр туруктара. Оскола кырысаттын оннан маңнайга тәс мостатын уларыдан бериктара. Атас үйрәгән кытын өрмененергә федеральный тоскылтан 6.9 миллион тырылыбыт. Үлә атыр жагы игәр битектәк. Әдде биттәгәне үшүгәй атчагына биле суян таран онна Bihige bu örümeğimi tahanan 12 milyonga aburduanyalarga onu bihige mebel olata klaster barıta sana mebelinden tanılan turuq tahtar onu tahanan interaktivne panelleri ılgıbıt. Antan Kangalas bul günyaqtağar süs mesteleğe sana ohuyan tutuqtara. Bugün yürürlük tüganı ebiyek bastıgı tereğen tördüler, onunla provitilse bir sedatilin bastıgı sol biyatçı Kirill Bıçkov kıtında. Sana oğu huyana tutulların oluqta oktor sülbe sıl kədəstiler. Ol kurduk qas sılın aqsın, siterili abıla sotçı tügar turosallara. Beletən taqa tutu bireyigin 2-tənce 10-ağı sılla xasağıla abıttara, ol ületümüge bıyıl uhuyatçı 10-da sübhe sılgar oluqa kirer bolda. Sana oğu huyan behölek kinigar turoğa tutuğunu 200 milyon sol kobayga ıtıqtara. Bu детака отуту заведующийнан өлелевдим. Урку детса тынча тосит бен агысылага тутулубута. Онна 100 даньянан өлелен олор бупут. Он онтай бу тергерен оголар хилларга усуктарда кырава сенгенете билгин биге олор бут бу ханга детса тутулуннагына кең сырды кырагабай детсака үйүн юктара сайдактара.
2-нче сыл кирбилерге терилеп бит Жокускайдагы кадеттер осколаларыгар уологону баратынан итәлләр. Бу көне битәр бит улаттар, байына йөрәктәргә бараллар, баһарына бигачы полиция үләттере булалар. Бу ел осколаны хүлбе 2 ул битәргә сәйли келер сүрәткә. Күзке сайырттан тебертен таз уырғанан тері тағылла түйер үйірілақ әрәрем, жаманны білдер болығам, олығы ұяна қатанам. Олхин илейінен кирси арас албағығар жарықтаналарын қады толаттар олыс сөбілілер. Мен бәйім боксынан жарықтанаған. Уже қағыз тағылым барда. Атак, бойывой самбаннан жарықтанық марын. Бәйін әтчінен барырым ола. Амон, ен, собыр. Кады тосколаға баянай жылыға бары өттінен ұғыялар. Ол егер әте қаны әрчер жарықтар бір сүрін қайысқанан атын алдыр. Иманда акробическе упражнение ұрауыт көрке период. Оқсу тәбі ұдышайшы бөлігі өттін. Оты мейхана бар, манна жарықтанандар кенілер әт қаны өттін хайдалар. Онына ғамай ғамны өйхана өттіне. Здравствуйте. Кадет интернат осколатыгар уалаттар арас улустан талылан киреллер бу вирак жылыгар сүз түрден бир ого алын баянай жыланы багылыр багалактыр. Уалаттар төйөдө хаманда режим дени эндепеттерин үрдүнөн ого ата ого боллактырам. Бээлере көктөк түмсүлөктөр. Арас мероприятие табыт, традиционный мероприятиялар баалар. Андыктары табыт. Ага. 8 мая Лухан концерт болор, Площадь Победыга. На мероприятии эми көмүлөбүз таңга. Быйыл кадет осколдуттан сүйбекке уол олох кең суулгар үктенеген кинилер келим экзамены ситилектик туттарары агаллар эби жарыктаналар. Казань коракка инженер-технический университет туттарса барары жа буланнакпын. Математика эми билен нахаджа нутубалга хеттонга тахарабын. Хеттонтан тахарабын. Физикавын нүсек кытадық бұннады, кытауынық бұннады. 11-ес класс уалаттырғыр Варвара Никифорова иелерін керете ұтықта бұллақ кейім. Ақсаңы ұғыр онына класс салай ашты болан, үтуе жан болалырғыр қалылар. Бұл пұсниктар, бұл ұмыйығар, кехек чуранлара, мәлдже, бұл жүкізгай көріп бұд олық главны болыстадығар, ленин болыстадығар нар болар. Ұмыйын онағыз күнігер ленин болыстадығар кехек чурамын бірағынығын долгуя. Білігін кадет осколатын иінен авангард ден баянный патрический кейін үлелер. Оны тенге саңа үйеренер онына олырар корпус тұтулла тұрар. Ол сеттаны қоттығына кадеттар осколарығар 200 олу сүймерден ұлықтырам. Әр кейлі бөғі тұруқтақ боларға үлелері өсі кенеған. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Марха Чекускай. Сақасыр информационы бері күніскі тағардың көрдігіт, әтенгі болуын көрсі қадері.